Oh, hello, darling, kopisi keklem ho? Eh, hello. Kopisi klem lang, nangphan nangchingtung lo. Wow, nephan ta nangchingtung abang dodo, ne arje kom kelang di laho ne. Eh, nang la-an ke handsome le ko. Lalo tiko, netum hem isi pen ke ne handsome nai le. La jiti, nang e kopilo klem ngen te ho. Ne ke nangphan nangchingtung si ne mek jang hek the, ne no jang hek thelo ti kanghon ho. Oh, tuve son na theklongle ta la-an nangchingtung le he. Nangchingtung te mati ko, nang si nang arje kelang me par ke ante. Thank you. Ho ho, thank you kali lang ho, arju ding tha ho dei. Mwah. Ne kiss nang long an nanglelo ma kanghon? Inti je, ne ingtur lipstick ke erchai along si nang rot chop lo. Nang karlen ta nang ingtur along si nang karlen lo le kanghon. Ai, komat si labang romantic, chira hule phone nai call dun mati la ho. O kanghon, jo ne po phone nai call dun, ne receive dun lang dei. Eh, ta receive dun noi. Receive serarak masi lo, aning kithi le pu la le pai ho. Hello kanghon, ne kachinghon nai abang nang call chitlo, ye ye ye. Oh, hello. Komat pensi phone nai chingki lo nang ke ho, adap prang dap prang. Eh, kanghon, ne college dun rapet ajirpo pensi phone nai chingki ti pa dap pen lo exam alam ajetha. Ne jirpo pen akam kali dei, nang call dun aling ta nangphan waiting si nang longdun be. Bang bang atum ason nang ta sarpi mar tong chingki dun aja ti ma pi ma ho. Ai, ko baby nang ta matha tap pik di. Matha tap kali lo, non ahut apinso atum ke okorjang aphan ta chingki det, sarpi mar aphan ta chingki det titi, banghini banghini chingki det titi. Ai, baby nang lahai matha ri ti ho. To to lahai alam e padam nang, morning angsam chetong nang ho dei, nang chingtung pik lo ko. Eh, to chok lo ante morning angsam park along 5 o'clock chetong nang dei. Ho baby, arju ding tha ho. Mwah. Kosong la baby, ne kiss nanglelo ma? Eh, tika nanglelo to. Mo an chetong nang dei ante arni angsam 5 o'clock. Bye bye. Oi, to kanghon, bye. Pini thu ke chingthang lok jong dolo. Girlfriend banghini banghini kachingki ke ko maintenance sungpik komarli di. Non ta achok chok le nang kachini detji. Ne lam doi phlot ke thek-ong ni si lo. Laso jubuhu atum kopusi girlfriend bang pho throk ka-maintain un-un lo ho. Ne ke la banghini vet anta po mari phuang pong so kling so kling lo. Pu kali lo la ho. Non ateng te ne chingthang dap prang po. Lasi jubuhu atum along ne charlidun nangpo, halatum si idea thekchet a-girlfriend ongchet ke halatum si. Jubuhu along matik lo la ho. Jubuhu along charlidunpo, girlfriend akimi non banghini bak chiri thu lang sala. 3 hours later. Ko jubuhu, bro. Kopi mati jangja ho. To ko jubuhu, jirpo nang iho nephan ta eson son idea nangthan pon tha ho. Kopi idea lelo mati ko nang ke ho. Kamatha kesung lo ti ho, maintenance thep dalo, pata nang nep chekong dolo ko. Ai jangja kopi api mati ho nangthan dak noi he ho. Ai ko jubuhu nang ta nangthan dak nangnelo mati ko. Arloso alam mati ko ho. Oh, lama. Kopi ason ho nangthan noi to ho, kopi pulo, kopi a-problem lo do. Nangtum ason nangpare ponlo, nangthan ponlo, nangpathek share tha ho. Ne te girlfriend banghini pen ta maintain thek thek delo ti ko ho. Padap ta ne girlfriend inut abang pen chingki voi voi ahut anut kaprek ta nang call dun ham lo ti ho. Nang chinine jong dolo ko, ne te phere pik matha pik lo. Nangtum ke nang girlfriend bang pho throk aphan sita nangtum ke pachubohong he pin nangpachinine pin an un mati ko. Ne ke la girlfriend banghini pen anta po mane phuang pong so inlap lo ho. Lasi koson ma girlfriend dohan kapadong ike baiji so idea nangthan pon tha ko. Eh, ko jangja arju tap arju phure ma nang ram thekthe ne ke thang nangthan thekthe ko. Ba ko dei. Idea nangpipon me ko. Nang ke nang girlfriend bang pho throk do sita pachubohong he pin lam pen bailet bailet padoklet padoklet si ne hanta nangthan pon chom tha pu ko. Nang ingthin chepathe oi ma monit ta ingthin chepalangno ko la yu. Bai ko jangja ne girlfriend bang pho throk do latum aphan ne lam thanlet padoklet titi pu sita me. Nangphan ke nang rapdun thekthe pu ko ne ta. Athe ne ke ne girlfriend bang pho throk do pu sita me angton a-girlfriend ta okorjang saide ko. Nang ke masi inut ke sarpimar, inut ke okorjang kachingkidun chot ta nang ke. Nang girlfriend banghini ta okorjang nang pusote idea nangpidun thek-ik ko. Non ke nang kachingkidun chot ta inut ke okorjang, inut ke sarpimar e ko pulo. Mo ke ko apen nang chinidetlo te nang hane un tiklo le ma nang sabi. Thang thelo ko jubuhu, bang sarmar atum isi okorjang aphan chingki kile ko. Risomar atum ta sarpimar aphan chingki melo. Ako joklu ri ko jubuhu, sarpimar atum si tangka ke-ong chini ma chini ma. Nephan nangtheklonglo bo, sarpimar pen chingkilo pu thoke ne thoke jui phoi, bike bag phoi titi he. Ne kachingki asarpimar ke government job ta dothulang ko. Ne thoke enjoy lo. Ne ke la ne kachingki bom asarpimar along tangka chohangpo. En ke laso tangka pen ne ke anu kaprek akorjang aphan pajui dam thudet titilo. Ku. Non ako cholo ko, mo ke asarpimar apenan bang nang kachinilo te nangphan thoke nang kisap bi thoke bang e. Thang thelo ti ko jubuhu. Everything is fair in love and war, pu alam dolang. Ning kachedok along ke reng ta sojai nangpo, chechak det nangpo, lahai ke ning kachedok along ke dojai po. Ai ko jangja nang chini un-e ko nangphan ta. Oh, hello, darling, ne kachinghon nai abang, puthot to. Oh, hello, baby, nang nasi do. Me dak yo jubuhu along si do tiko. Ne pini na bang avi jo mo ajo 10 o'clock malom si hem vang-i tang ho, lasi non arni angsam 5 o'clock malom si tong si nang de garden along vang noi. Kalang ma, to, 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 me parlo, to, me parlo, chetong vek nang ko de kanghon de, nang chonghong ding poko. De ante kanghon ho de, bye de, kebi le de ho. Ai, arni isivet, isivet apor along banghini aphan koson ne chetong pulo ho. Kopi apotlo ko Jangja, komat abang lo nang call ke ho. Sarpimar abang ma mate okorjang abang ma ko. Sarpimar abang tiko, apena na bang ave to, non arni angsam chetong nang pu tiko. Chetongdun noi ko ante jonglu. Problem tiko jubuhu ho. He, kopi a-problem le lo ho. Pato dap okorjang abang phone nang call lo, mo arni angsam garden along chetong nang 5 o'clock pu. Ne abang ke arloso chetong alang abang sik pik amat, chetong nang pudun call ti ho. Ako non la sarpimar abang ta nangpasere khok lo ho, non arni angsam la ta 5 o'clock chetong nang tho garden along ta ho. Lasi isivet arni, isivet apor banghini aphan kosonsi chetong ma pusi amat thal tiko. Ai, ko Jangja danger lo he ko pute. Thangthe jubuhu, ne manage detpo, non ke ne ta asap asap sum thek lo ko lahai aren ke. To ko jubuhu ante dotha ne damlang, laso sarpimar pen laso okorjang aphan chetong ning ho ne. To, to, chetong non, chere de anta ho, all the best. To, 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 thank you, thank you. Pini ta ne ke laso sarpimar along pen tangka longle-po ko jubuhu. Monit ke laso Jangja ta. Tangka jong ne sarpimar pen apak si chingki thu. Mo ke asarpimar apenan bang chinidet te Jangja Milumbong ke sap thero misan per dopi bo bedesi. Kopi tong laso Jangja Rongsam ke bang dere le lo ne. Ithoi bak kachetong si chonghong jok phat tu chike ave. Kaiketa kapader, careless pik. Sarmar atum aphan chingkidun rong ning bon ita. आज उनसे पहली मुलाकात होगी ना, ना, ना। Nang ingbo thek chit lo. Oh ya, baby, sorry, asapso der chelo ho. Vangbom ahut te nara hem chingden ko mara methan tong ne bang tovar nangtonkok ti ama bang here lo ho. He, tovar lo methan nangtonkok, methan nangkordun delang bo nangphan. Ihi, nangkordun a chance si ave ti. Uff, thank God. To ante ladak nangni noi. Koson lo ko kanghon, ne Milumbong angsi methan nangkorchup na pu mathapik lo ma. Mathalo tiko, ne nangphan nangchinghonpik mati. Ne ke anta kopi apotsi 5 o'clock chetong nang pu ma non anta 5:10 lo, la anta nanglele rek ma pulo anta. Sorry ko baby, ne 10 minutes ke der alar nangphan Starbucks along coffee nangpajo nangpo de ma. Jangja, komat pensi chetong chong lo nang ke? He? Komat pusi nangkele ro? Hala nangpi komat lo kangni lun ke nangthan noi. La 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 ma jo. Ei, lale te komat lang, komat lo lake nangthan noi. Nang sono lo ta, arloso lo. Arloso puke chinilo, theklong le ta, ne mek do, nang pen koson lo kachechini, amen koson lo, nang pen koson lo kachepho ke. Jangja, komat lo lake, ne ke phere ong. Komat mati Jangja, nang tipi ma, nang pinu ma, mate nang pesar ma. Wai, nang tu jadi chokha lo, chepasi mutur ta ke. Ai, arloso, nang men koson lo. Ne komat lo nang chini ma nang chinine? Nang chinine, komat lo nang ke, Jangja tipi ma. Kali, Jangja tipi kali. Ente, Jangja pinu ma, apesar ma, mate ani ma. Kali, neke, Jangja pinu ta kali, ani ta kali, apesar ta kali. Ani ta kali, apinu ta kali, apesar ta kali, atipi ta kali, pone kopi chongho si lang latang atak rang rang de nangpo. Ingbo noi. Wow, baby, hai jai nang ta. Kopi po ha, nephan si ingbo noi po ha, nang le ingbo noi. Neke, Jangja girlfriend lo chinilo. Non ladak garden along ta Jangja ke nephan nangkachetong isi ke van chinilo. He, Jangja girlfriend? Thera kami kami bang oi nang, Jangja girlfriend kachekrong he. Nang ke kasarpi lo bonte, nang mehang nang kelang menta nang ke sarpimar lo, nang osomar banghini bang athom ason tholo nang ke. Wow, bullet set. Oh, aho, ne sarpimar lo, ne osomar ta banghini lo, pi pulo ke. Oh, nang ason son arloso ajoine pensi sarpimar atum anong ke juno dak lo le di. Nang ason son asarpimar atum si apenan chibi tan ta me risomar arje keme keme cherai lap cherai lap titi lo. Oh, cherai po, epenan dokok sitame risomar aphan ta chingkipo. Nangtum okorjang atum isi sarmar along kadunjui titi bonte. Lasi sarpimar atum ta risomar ta chingkipo, sarmar ta chingkipo, pi pulo ke. Oh, nang ason si kachematha di, nang chu nang phulap di non amata. To, ne bang nang paphutha, nang choi peri nang sek tekang labi chinilo. Woi, nang he. Woi. Woi. Nang chu nang phulap di de. Nang penan aphan nangthan pidam det pa untik nang pasap di. Ko-an bak lo nang, cheteng dun nang. Woi, ingsamri. Kopi lo nangtum matang nak sai sai ja nangpo ke ho. Nang phutar long oi ma nangtum la tovar angbong chubohong re he. Ingrong ri nang ta, arphek abe isi pen nang phlungi. Nang joine pen long lo lahai. Ei, kopusi banghini banghini aphan nangkachingki hai ma. Hei, rak amek ave nangkachingki banghini banghini aphan. Inut ke sarpimar thulang anta. To, pini ke alam pa-clear ve nang. Sarpimar aphan manai, okorjang aphan manai. La non ladak karjap phrong, netum banghini angbong pen komat aphan lo nang kenangpo nangthan noi Jangja. He? He, kalilo, nangthan noi non amat. Sarpimar manai, okorjang manai. Koson lo ne kangvaipo? Ingvai nangpo, la netum banghini angbong pen inut ma inut aphan ingvai nangpo. Pu serang oi, netum banghini angbong pen komat aphan ma kenai. Banghini ta nangpo. Ha? Kopi po ha? Kopi ha nang kangrong ke? Banghini ta nangpo pulo. Therak ame kame nang kopusi banghini ta nangpo pu kangrong ser hailo. Banghini ta nangpo pu ha? Kopilo, netum banghini aphan gas cylinder donai tin kok ma. Ko-an ma cylinder ke-ong la-an si keme pu ajal he. Kopi asonsi nang banghini aphan ta nangji pu kangrong ser hailo to nang than tha to. Oh, nang than oi, kopi aron lo. Bai ko nang ke korjang lang nang arji bolon langmepik bolot pik langmepik mati kolasi nang kenang bek pu nephan ke. Nephan ke ante kopisi kenangpo nang than tha to. Bai kanghon, nang ta nang krong nang jom ke langme kom ke mati ho langmepik mati nang ta. En ke nang ke nang sakuri ta do, nang along ke tangka dopik mati lasi nangphan ta nangmek pu neke. Oh, jangja nang la tangka aphan lok di. Choklo ante neke kedamlo. Nangning nangthe nangchini prolo jangja pini amthu ke. Choklo, hala nang nung karjap lep sarpimar along tangka ke-ong longle dodun loi dei, thero lo kedamlo neke. Eh, baby phalang. Non batai si baby pu nang hangtha nang ke nangthe tekang rubi neke. Hehe, baby. Non ke jo, itum banghini avelo, bang jok nang disturb dun bang avelo lasi itum ke chinghon vet nang dei. Ai, baby, sodak lo, chok si nang kardep pen mati ho. Kopi pu ha, tangka ta dopik lasi nangphan kenang bek pu pu ha? Nang la ne tangka nang kangsirji lok si nephan nang kachingki di, choklo jangja. Nangning ingthe nangchini prolo. Ne si ke chokchelo. Ne penan dokok, ne somar dokok ta ne nang along nang pamek phrok dun. Ne chokche pik anlo, lasi neke non ke lahai chematha thelo. Ne penan along ne somar pensi chedo rapet pu. Lapen nang nephan la-an nang achongthu apo. Non amat hem dampo, rong asor pen ne penan aphan than dampo. Laso jangja ke ne sarpimar aphan ta nang chongthu ret pupo, rong asor atum aphan unting nang pathengji, rong pen nang paphlungji nangphan sala. Chelang oi, jangja nang dei, chelang oi. Eh, darling lapu ke klem ri no ho. Non ephong darling pu nang hangtha arphek abe isi nang phlungji. Avelo neke pini ke therak meme po rong asor unting nang kesap pu nephan ke. Laso arong pen karjui si keme pu